Пухса илнӗ мӗн пур тыр-пул республикӑра 750 пин тоннӑпа танлашмалла. Ҫанталӑк типӗ пулнине пӑхмасӑрах Чӑваш Енри хуҫалӑхсем ҫак кӑтартӑва тултармаллах. Ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗҫ республикӑри уй-хирсенче пулнӑ хыҫҫӑн ертӳҫӗсем. Ҫак ҫул ҫӳреве уй-хир кунӗ умӗн ятарласа йӗркелерӗҫ. Чурачӑк ялӗ ҫывӑхӗнче 500 гектар ҫинче пӑрҫа вӑй илет. Воддорстрой пӗрлешӳре кӑҫал Эсса сорта иртнӗ ҫул тӗш-тырӑ ӳснӗ вырӑна акнӑ. Ни одного червя нет. И от червей обработано. Червей нету. Здоровый, предшественник хороший очень. Пӗлтӗр гектартан 34 центнер тухнӑ. Кӑҫал тухӑҫ тата та пысӑк пулмаллине палӑртаҫҫӗ ертӳҫӗсем. Пӑрҫа сапакаллӑ, хутаҫҫисем те тулли. Воддорстрой пӗрлешӗвӗн 10 000 гектар ҫӗр. Вӗсенчен 7 пин гектарӗнче вырма иртмелле. Тӗш-тырӑ 5 пин гектар ҫинче вӑй илет. Канашсем те кӑҫал пысӑк тухӑҫ илесшӗн. Пионер хуҫалӑх Йӗпреҫ тата Канаш тӑрӑхӗсенче 350 гектар ҫинче ыраш акнӑ. Нимӗҫ сортне танлаштарма суйласа илнӗ. Ӑна ҫӑкӑр пӗҫернӗ ҫӗре яраҫҫӗ. Ку уя пӗр хутчен ҫум курӑкран тасатнӑ. Ҫӗр типсе кайнине пӑхмасӑрах Пионер хуҫалӑхра гектартан 40-50 центнер тӗш тырӑ пухса илесшӗн. Паллах, ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех. Кӗрхи йышши культурӑсем лайӑх хӗл каҫса лайӑх аталанса пыраҫ паянхи кун. Ҫавӑнпа хуҫалӑхсене сӗнетпӗр ӗнтӗ эпир. Хӑйсен кашнин хӑйӗн структуринче севооборотра пусӑ ҫаврӑнӑшӗнче те пӗр 30-40 процентран кая кӗрхи культура пулмалла мар. Пирӗн тӑрӑхра кӗрхисем лайӑхрах аталанаҫ. Ҫурхисем пирки каласа хӑварас пулсан маларах акнисем лайӑх аталанса пыраҫ, каярах юлса акнисем вӗсем как раз халь тырӑ тулнӑ вӑхӑт пырать. Ҫӗрсем типпе юлнипе ӗнтӗ йӗркеллӗ тулса ҫитеймест и тухӑҫӗ кӑшт сахалрах пулать кӑҫал тесе шутлатпӑр. Комсомольски тӑрӑхӗнчи Луч хуҫалӑхра та ҫумӑр ҫуманнипе уйсенче ҫӗр ҫурла-ҫурла кайнӑ. Акӑ ку уйра Ульяновская ҫӗр ҫурхи тулла ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Кировец комплекспа акнӑ. Унтанпа пӗрре те ҫумӑр ҫуман. Пучахсем кӗске пулни ҫумӑр ҫуманнипе тата апатлантарманнипе ҫыхӑннӑ. Хуҫалӑхра пин гектар ҫинче вырма иртмелле. Рассвет хуҫалӑхра уйсене тулӑхлатма им-ҫам сапсах тӑраҫҫӗ. Луч хуҫалӑх уйӗнчи пекех кунта та пӗр гектар пуҫне 5 миллион шӑтакан вӑрлӑх акнӑ. Ку уя иртнӗ ҫул раштав уйӑхӗнче апатлантарнӑ. Ҫак культурӑна тӗмлӗрех ӳсме май панине калаҫҫӗ хуҫалӑх ӗҫченӗсем. Тухӑҫ паракан пучах кунта пайтах. Пирӗн кооператив мӗнпур 810 гектар ҫинче ӗҫлет. 810 гектар ҫинчен пысӑк пайӗ, конечно, зерновойсем. Тӗш-тырӑ пӑрҫа культурӑсем тетпӗр. Вӗсем 400 гектара яхӑн, яхӑн кӑна. Унтан мӗн выльӑх-чӗрлӗх нумай усранипе пирӗн апат-ҫимӗҫ нумай хатӗрлемелле пулнӑ пирки ҫавӑнпа вӗсем валли те нумай площадь йышӑнаҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑк, сӑмахран, 260 гектар ҫинче. Ну, кукуруза тата 70 гектар ҫинче. Хуҫалӑхра ҫитес эрнере пӑрҫа уйне тухасшӑн. Республикӑра вара утӑ уйӑхӗн 15-20-мӗшӗсенче вырма пуҫланмалла. Кӑҫал ӗнтӗ чӑнах та 547 пин гектар ҫинче пирӗн тӗрлӗ йышши культурӑсем пуҫтарса илмелле. Ку Уборка вӑхӑчӗ те пӗр ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра уже пӗтӗм районта тирпейлеме тухмалла. Ҫитес эрнере тырӑ-ши культурӑсене ҫапма тухмалла уже. Вырма, вырма ҫапма те пӗр хӑш-пӗр районсенче выраҫ, хӑш-пӗрисенче ҫапаҫ. Пурӗ пӗрле 320 пин гектар ҫинчен тырӑ, тӗш тырӑ пуҫтарса илмелле. Вӗсенчен ӗнтӗ 80 пин ытларах вӑл кӗрхи культурӑсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Игорь Зверев.